So seo ceiste trí críochnaithe so rinne lan mé raig leis an céad difriocht a dhéanamh amach. Okay, agus an sin rinne mar an dar difriocht lo, so we had 2 agus 8 agus an sin deach mé, okay, rinne mé trí las just an trí difriocht a dhéanamh amach. Lan mé raig leis sin, okay, dúirt mé, okay, well aber gurbééis sin an trí difriocht agus aber gur fanan sé mar an ggéine an céad ifir eile. An sin bheadh an dar difriocht ag dul sús gotí 24 an seo. Agus an sin bheadh an céad difriocht ag dul sús gotí 61. So cad a bhaim nuair a déanam nó chuirm 61 le 64. Well fáin 125. So beidir an isce bhfuil tú ag smíanamh, okay, beidir go aithníam an Pátrúin seo a 1 8 64 125. But fós lan mid raig tógban nóméid, so te go rasctí an trí difriocht, so sé aber go chuirmar sé eile leis an trí difriocht, aber go dúirmar go raibh an trí difriocht ina táirseach. So an sin bheadh an dar difriocht ag dul sús go dtí trocha. Cos bhí sé 24, móna sé inis tá sé trocha. An sin bheadh an céad difriocht ag dul sús trocha go dtí 9. So má chuirmar le 125, má chuirmar 9 le sin bheoimid 260. So an sin beidir gur aithníonn tú 260. Beidir go bhfuil tú inis treis smíanamh aha actually fecham an Pátrúin seo. Beidir go bhfuil tú treis smíanamh agus rá, okay, seo 1 cúbatha, 2 cúbatha, 3 cúbatha, 4 cúbatha. Well, fecinn sé go bhfuil ó Pátrúin gart mar sé sin 5 cúbatha agus is é sin 6 cúbatha. So either gur féidir leat é sin a scríomh díreachar an spotta mar seo, nó beidir go úsáideann tú an mód difriochta cin é dhéanamh amach. Cabbéislí tá an dá terma seo i gceart déanann sé cíal. Okay, so sin ceiste 3 agus seo is ceist 4. Dearann sé scrúdaigh na Pátrúin ifrica seo. Okay, so examine these number patterns. Scríú síos an céad lína eile nach Pátrúin gan ormhán úsáid. Okay. An is úsáid ormhán chun heiceáil an bhfuil tú i gceart. Okay, so buna trí las. Is féidirling é seo a áil mícheart. Okay, ní léon faible é áil mícheart sa céadúir. So an seo 6 fan é is 5 4. 66 fan é sin 5 9 4. 5 9 4. 6 fan é sin 5 9 4. Well, buna trí las. 6 fan é. An bhfuil sé cotharm le 5 9 9 4. No sé cotharm le rud éigin eile. Okay. Accommodation síos. 9 fa 1 sin 9 fa 2 sin 1 náideacht. 9 fa 1 2 3 sin 1 náid 7. 9 fa 1 2 3 4 sin 1 náid 6. Okay, so seans go méid 9 fa 1 2 3 4 5. A rís is féidirling é seo áil mícheart. Okay, agus an sin feicr an ormhán agus teacht arás agus fecint. Okay, well, cad a bheoch i gceart. So tá méid smaoinemh ar nóméid, níl mé tréis é sin a fecint sús ar an ormhán, but tá méid smaoinemh, okay, an céad ceann tá méid chun drúdaí ana sin, but an dar cheann bhí an 1 an seo, an sin bhí 9 agus bhí 8, an sin bhí 2 hains, agus an sin bhí 8 bhí 9 agus bhí sé sin lúd a hain. So an sin bhí hain ann, 9 a rís agus lúd a hain eile. So is féidir an scríomh hain, 9 agus 5 beidir, mar bhach sé sin lúd a hain. Mas we need 2 fi sin, okay? And then that makes me, okay, well, céim fá go bhfuil sé tosnathe ag an é. Well, cad faoi simíon gach figúir sús 5 9 an seo. Simíonn sé seo sús 5 9, simíonn sé sin sús 5 9, simíonn sé seo sús 5 9 cumá. So, so feicimid. So 9 fa 1 2 3 4 5. Agus sin é. 1 9 5. Agus tá sé sin i gceart cumá. Okay, so bunig í trí las an ceann deir nach an sin.